Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. At tamanan ni Rodea. Numuna tadandanin na tiliyunak. Ni Boss Crisantemat ngamin. Na ikaglis ti dila na. Simbangpal kayo kaya man, Tirong? Ni Crisante? At da iti kwarto na, Rodea. Ibagak ka dingat da ka. Madam Damanton, dua talatag nagsasarita. Tirong, saan kan ang makapagulbod kanya? Amo, no sa dino ito yung napanan nyo kadagiti pasurot ni Don Gonzalo. Nagasat ka? Ta saan ka anay-raman na natay? Ha? Saan anamom da ita, Rodea? Saan ay anay padamag iti radyo? Ipan nakapatay, ti upat anag tagi-armas? Amay pagaron, anang paltog iti komentarista. Nga aging ga ita kat awan pa'y puot na. Da ita tinay padamag iti radyo. Awanak nga Rodi Jay. Awan kay Jay. Ta siguro ka, naglibas ka. Ha? Saan ka kuman nga agulbot pa, Tirong? Oh. Asino tinangpatay kadagiti upat abangkay? Ang nasarakan dagiti pulis iti sangot ti istasyon ti radyo. Saan ko nga mo? Oh? Talaga? Oh, kwa. Weno. Sika tinangpatay kadagiti kakadwam. Pambarag ko ma, amang patay kadakwada. No makadaron kan Don Gonzalo dayta. Patayin naklakit di. Saan mo pa'y akayat ti matay? Saan ka di? Talaga saan pa, Rodea? Nagkanas pa lang ti mga nitin na poy. Ngam no ibagak kinig Don Gonzalo. Asika tinang patay kadagiti pasurot na. Akadwam anang paltog iti komentarista. Sana siya kung naklangarunan. Dahil agang kan natin ang patay kadakwada. Oh. Ay, Oh. dayjay agang gana Kunak badukin mo yung kakadakumar kan ba ak ija bantay. Ada kabit gayam dito bangkag. Nakapanaw damutan itay. Iswa saan akon nagtuloy pa eh. Imayak laangan dito'y bangkag. Un kayam imay ni Rodea itay ija balay. Apay kanaw? Imbay man lang nakisarsarita. Mas dawak man to. Anya launay ti kanaw nagagaraan na ija balay. Ay, kaputawan sa bali may istoryakin ko ana. Na istoryak tinanggag ko iti radyo. Apan nakasarak na iti pulis iti upat abang ka iti tao iti sangot iti istasyon ti radyo. Ay, kumusta nga tanday jay komunitarista? Nakapuot nga tan? Amok pa yun. Awan pa'y mo't padamag na iti radyo kasta. Uray, tada ka mo't dito'y bangkag. Panawan ka pa'y. Inaksurutan da iban kan tasyaw iti kadamurtisan. Barang matiliw min da jay abanyas. Inuutan na kadumutan nga ibusan da iti manok ni kakaakaws. Noan niya nga miti nagbalayan na iti asidig ti kadamurtisan na. Kit adda ijay nga ron ti pagdapilan siya nang nasayaat ada ni Kumar ak aruba na. Unang tupay. Saan ang nagbidtot iti atap ko? Talaga saan na makapagkagkag ni Tirong? Mangrugin na may pakat ko ti pilit ko. Ang papada danton kada Crisante, gandun ko salo nga at tipan ko. Saan ko ang magustuhan? Nakapaggunay ti gangganaan, adyak na labda. Talaga akayat ng ispalan day jay ang komentarista. Masapol amatay-tay dyan.
Ket din nakapagtukyat iti dayjay Rodea. Narik na kakasla at napilag na anangan lokoy kanyak. Tapno jak makapagulbod. Ano apay ngamin ngayon tirasado la unay itinapasamak iti rabi. Naglaing kan terong. Big atom ti aginom itinasagan. Uminom kayo mat boss. Kung amin, nasakit ti ulog. Gapo iti pan nakapuyat ko iti rabi. Kasla nang nagkutitimak ni Rodea. Nagawitan boss. Agsuplento kanulangan. Amangan no, masinga na kayo kano. Kasta ka di. Amangan no, adda nalipatan na ngay bagagata kayo boss. Bueno kasapulan na kada kayo, adiyo kayat ngay paay. Agulimak ka man terong. Kaya't mo tapasubsuban ka? Ha? Tapusan boss. Ni Samara lang ti kayat ko. Maawatam? Ni Herojas to'y sumungad. Sinurot na kagata dito bangkag. Ngam naggapumat ijayan ti balay itay. Ang mga doon ni Kumar tirantana. Nani siya na? Baka yung matgayan tagtugtugaw dito kalabaw. Kunak no ni Kumar. Awan ni Kumar. Nasapad ka no kan baak anapan niya bantay. Kat niya mapitong. Awan sa pulos tao, hindi balayo. Pinanawan nak dito bangkag. Sinurot na daiban kan tasyo dita kadamortisan. Nabayagan na tiyam-tiyambaan da di banyas. Tain inutin da kanon nga ibusan da kiti manok nila kay akaws. Malaksin tayo kalapaw. At apay gayam agindag iti kadamortisan. Iti taapaw ti kabangkagan. Talaga aditan ngagnanaed ni akaws. Adu ti taraken na. Dapay ija iti pagdapilan ti unas. Anya ti pagdapilan, nana? Dayjay mangpuspos iti unas tapno agbalin a bennal. Amaluto at agapulot ken sukawan no base. Dagiti ka di natatayag ngagsabsabong ti unas. Wen. Ngem inton lawas na pay siguro ti panagdapil da. Kasta gayam, nana. Anya nga ron tiraramidan nyo? Awan agtugtugawak dagiti nanaak. Kalkalpas ko nga nagpuras itin atag. Masurunak. Anyaya ti gagara dito babae dito bangkag. Apaya sinurot nak. Ingat ako martiradrantanan na. Danda ni awan tinapati as nga kan bulong ti salamagi anak pukanan na. Reperepetan nanto kano dagiti pagimurdungan. Aramiden da kano kan ama pitong arama. Ay apo. Anya dayto yun. Dayto yung kaditimisyon ko ditirabaw kidaga. Nga sino ka tatayta? Kumar, abangan no saan nakananasin. Nay, da kayo matgayam ina. Amom ka de, no asino ti adda ika ijay bangkag. When no asino, ikasarsarita ni siya lang kurak ko ba? Duwadan samat kan ama pitong ti adda yabang kage. Tasan na nakasurot ni baak kada kami. Ni siya nang laang ti adda ijay. Ni Rodea ti kasarsarita na. Adda manan ni Rodea? Nakasapsapang imay tayo. Kumar, awan ka di pa'y tinatlaw mo kini Rodea. Awan matina. Apay ka di? Saan ka kadingagatap? No adda sa bali arantanagan ka. Awan na mo ka sa bali arantahan na kanyak. Abangan, no nalimad mat akabusor mao. Ha? Anya? Ina, nagsubli ni baak.
saan na ka makita, Kumar? Kan saan namang nga kasarsaritam? Kasta ka di. Maburbur siya anak at talaga. Pasag katitibang kagtimisyon ko. Da kayo gayam ninong. Anya ti madamag. Nasaya at launay. No saan ang makapuot day jay a komentarista. Anya? Ada sumanglad a barko inton parbangon ti Biyernes. Anya dagay jay a kontrabando, ninong. Armas ken bala. Ken adda pay bagas. Ken daddo mapay nga agricultural products. Sige ninong. Pagsaganaag dagiti taok. Bye. Boss! Umasidag ka tirong. Saan ka di pa'y nagsubli ni Rodea? Saan pa'y mat, boss? Dumngag ka. Masapol nga agsagana kayo kadagiti kakadwang. Ada sumanglad a barko inton parbangon ti Biyernes. Nagkarga iti kontrabando. Anya dagiti a kontrabando, boss? Armas ken bala. Isong agsagana kayo kadagiti kakadwang. Amangan lumakibiyang mananda di agang kanet, boss. Apay? Mabutang ka? Saan, boss? Saan? Damdamagig lang, tapnoan mo tayo tisaganaan tayo. Lumaamuan ni Boss Crisante nga imbaga ken Rodea ada kami tinang tambang iti komentarista. Amangan no dangaranak. Dayjay gayam agang kanaet. Masapul asaganaan mi. Inton maisanglad ti kontrabando. Oh, amangan no makibiyang manan ti salbag. Oh, mas naawak. No apay amaamuan na amin apag nami. Anya ti kunam. Kapampanaw ni Rodea. Magustuhan na mutan ti umay dito'y bangkag. Uray saan na akadwa ni Samara. Panagkunak ni Kumar, tiranrantaan na. Apay nga ta. Wanaw, san tayo amadmadlaw. Nga adamot ng relasyon da. Kat dito'y kalapaw ti pagsinsinarakan da. Ay, laklakayan ka akasta di pampanunutab. Ah. Inarap. Ah. Ayan nga kamutaya pitong. Day takit din di pampanunutab. Problema pa day ta. Ewan ata mas daawak nga may. Doan niya tiranrantaan na kinikumar. Mabainak pat nga agsaludsong. Kaya't mga maamuan, tilaw ipugpug tom. Salud-sudong mga minan. Ay, saan arumbang? Ti kayat ta, maamuan, nuno kayat mo. Taasaan arumbang apakibiyangam ni Kumar. Agawin takit na. Ay, kwa. Urayan ta kuman ni Kumar. Saan ay? Umapal kan sa kamin kat. Ay, sudalat sipsiputa mo. Na, Apay, adaya na patag ngay bagam kan kwada. iyawan mo't kitday. Iyay tulatan balay, numay. Ibagatan to asap-sapulan ni Rodea ni Kumar. Saan nga imbaga ni Rodea asap-sapulan na ni Kumar? Dinaamag na laeng. Itintula pa kibibiyangam ako na. Ay, isaw. Dagayang madamag ko ina. Kumusta nga tan tinapaltugan nga announcer ti radyo? Aging gaita. Awan pa ti puot ti komentarista. Kada adamanan may sanglada kontrabando.
Talaga asanda, asumardan? Nangag ko, ipanakisarita ni Crisante kini Don Gonzalo. Pinagsagana ni Crisante ni Tirong. Ah? Kasla iti panagkuna ni Crisante. Katawan ti makalapad kadakwada amay puslit dagiti kontrabando. Anya nga tati kahit dasawan iti dayta? Malagip kon. Naibaga kanyak ni Samara iti na minsan. Nabilag ni Don Gonzalo. Ado ti kapit na kada kitag turay. Kumar, si kalaang ti makalapad. Wan, ina. Lapdak ita. Ama, saan kayo nadanon iti baro akalapaw ko? Kapampano ya siguro? Urayan da ka kuma, tapno ipakamume ti ay ni Rodea. Kasta ka di? Nasapa nga imay te bigat. Dinamag na kansa kini siya nang. Gapo, ta saan nakasiguro nakita Kasta ka di? Ay, adda tao. Ay, mabit laang kumar. Si Kamot Gayam Rodea, adda ka manan. Ay, dumanon ka. Agsarsarita da ko markan lakay pitong iti saras. Ang dalang kaligayan ditoy. Nana, nakasangpot ka din ni Samara. Wan, aday di kwartuna. Inakaibagang adda ka. Kumar, agdanong tagaya. Ala, agsarsarita kayo pailaan. Oreta naranaamatan na payag sa asap sa pulam. Rodea, balasan ko, panawag sa pailaan. Nakaibagakan sa marang adda ka. Ay, anya ayang at ati talaga gagagaraan na ito ang babae dito. Ni Kumar, wano ni Samara. Ay, kustum sa dagiti atap ni Pito. Amangan no pampanunutan da ama Pito. Ganda na siya nang no asino tirinanta. Ni Kumar, wano ni Samara. Aglalo, na nagdanon kami kininana siya nang iti bangka. Awan ti pipiyang da. Patay tupay ida. Boss, Ah, saan mat ka na nagsubli ni Rodea? jakla ang nalagip. Pinasukon kada kayo. Pampanunutak namin ti panakaisang lat ti kontrabando. Kat ijay pantay si Minublan, boss. Inton Sabado ti panagsubliyo ijay bantay. Plano ti sumurot kada kayo. Ngam, plano pa ila day tatirong. Boss, ti telepono. Nininong lakit ni dayta. Hello, Ninong. Nakasaganan dagiti tawag para inton Biyernes. Anya? Nakapuutan ti komentarista. Talagaan nagkalistipyak na. Anya nga ro ti plano yon, Ninong? O sige nga ro, Ninong. Da kayon ti makam mo. No anya ti kayat yung aramidan iti dayjay a komentarista. Sige nga ro, Ninong. Bye. Boss, kaslanta sa baling angot. Agat bakit? Sinalbag ka. Ni bakit kidang kadi akatulong ti kunam nga agat bakit? At, anya nga rod? Kat talaga bakit mo tan? Saan? Kaslanta sa bali at tao anangot ko, boss. Ang mga no adda ti bruha bakit dito yung nagtibalayo. Tirong, saan nakabutbut ngan? Sa anak amabutang. Naiko.
kaslatan ng lapikos kanyak po sana. Anya, ayat yung mapaspasamak kan katerong. Awan mo't sa bali akadwata ditoy. Nanay ko! Dapat ng pitik itilabayan ko po. Dapat ng lapikos kanyakan na ko. Sinalbag ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dahil dyan kadilaan nga ng alien at nakabaalan na. No dahil dyan ni Kumar. Kita agman na niya ti aramidan na iti daytoy anak panunot ko. Ngamsakbay ni patungpal ko daytoy apampanunot. Inton bigat nga ipapan ko manan iti bangkag. Masapol amaduktala kon no iso ni Kumar. Kalpasan na. Pagsak na pagti aligagaw. Inutag nga ibusan dagiti tao. Sanak ngagbayag sa Mara. Agpagadak ko man. Apay manong Kumar. Sa dino ti papanam. Agawid ak biti lugar mi. Kumusta ti pamilya? No, kumusta damatan? Uray tawan matan ti adu at trabaho iti talon kan bangkag. Amangan no, saan kan tupayan nga agsubli? Amangan no agsapul kalaangan iti trabaho iti syudad. Agsubliak. No kas pangarigan tapumana waktu manan. Agsubliak tulat ta sa Mara. Manong Kumar. Nanong mo ti panagbiag dito'y away. Adayo ti progreso. Apay nga rod? Adi mo sa pulan ti kasat mo, iti syudad. Naragsakak dito'y lugar mi. Gaputa ka dendenak ti pamilya. Manong Kumar. Ay, nagpakadagayam ni Kumar kun ka sa Mara. Amangan nga rod no saan nga agsubli ipay. Dahit ang arod ti kunakken ko na nanang. Takunana amapan ije syudad. Do kasta kas pangarigan ti mapanunot ni Kumar. Awan ti mabalin tayo. Wen tatang, nanang. Adabu ko dabiyag ni Manong Kumar. Ket noan niya ti kayat na nga aramiden. Kan makapasayaat ken ko na. Adakin ko na dayta. Lukas takas pagarigan, baka ikawa. Nasingpet ni Kumar, nagagat. Mapangnamnamaan nagtrabaho iti talon kan bangkag. Sayang matipig sana. No awan ti napatpatag a pangusaran na. Nagabuak iti balay da Crisante. At nangagaw, ipanakisarita na ni Don Gonzalo. Nakapuutan ti komentarista. Katadadagas apang panggabandakan ko na. Agpagad nga ron no kastay na. Sanda ngagpatingga, aging gay ti sanda ang mapatay. Kalpasan da ito ya panagsarita ta. Mapanak iti balay ni Don Gonzalo. Tapno maamwa no anya ti plano da. Urayin kayo. Katinton parbangon. Mapanak iti nagkitaan tayo di. Malagi pipay, idi damo tayo tagkita, hina? Wan, Adalang mapan ko kitaan. Agsubliya ka dagos, ket siyakton ti mangipatungpal, wino mangilibas iti komentarista iti ospital. at dyan sa napataga pagsasaritaan nyo, kadagiti kakaduang tirong, may panggap sa iti komentarista. Kano tayo? Oh, ada ka di masapon nga ilimod mo?
Inyawag ni Don Gonzalo ken Boss Crisante. Anak kapuot kanon ti komentarista. Nagasat mat. Nakalasat pailaan. Wen nga rod, nagalis ti biyag na. Kasla pusa, asyam ti biyag na. Ngam pitulangan tinabati a biyag na. Ha? Ay, yak nalamnan din nagkatawa, Tirong. Agdan sakit din napinta sa pagsarsaritaan nyo kaniti Tirong, Roday. Nangnib ko ti panagkatawan. Yak nalamdan din nagkatawa. Gaputi imbaga ni Tirong. Kasla pusa ka no, asyam ti biyag ti komentarista. Nga madalangan nabati apito nga biyag na. Talaga ang nagkasat dayjay a komentarista. Ngam awanan ti ba ikatlo abyak na. Ha? Anya ti kayat masawan, Crisante? Awan. O sige, dumanon ka. Nagrabi ka ngaminan ni Mike. Nimbaglangan. Tanong sarakak dati akwe pa iti dati apasit ti bantay. Dito'y tinangiram mga kitilukan ko ang nagkapoy ti planeta. Masapol nga ramatak dito eh. Nalabasan ti kinadakas ni Don Gonzalo. Kasapulak dagito'y aramid ko. Kanda gitarmas ko. San ang mapaling nagpaligi dati dakas apang gapda. Iti dahi nga announcer ti radyo. Ay, kaya bimangon kan siya ng alas 3 pa lang iti parbangaw na. Kita nagparangan ti dakkel abituan iti daya. Dahil at sipsiputam iti pinarbaangon na panagriing mo. Na, Apay nga bingin lukat mo tatawa. Dahil talalangit itang tangadam. Ay, amumatan pitong. Lubakay kan bumakitan. Nasa apat ang agre-reeng. No nakaringtan, saan ta na makaturog pa'y? mangtimpla ka nga rodan iti kape. Kitnay, nasa lumsam ti parbangaw na. Ay, anyat pa nagkunang pitong. Agsublin tupay nga ta ni Kumar. Dahil ti saan kong amaw. Lahat mo't ngamin, panunot na ti nagpakada. Basta na kano ti pamilyana. Nukas pangarigan ta saanen nga agsuble dito'y lugar tayo. Ket mapanunot na ti agsapol iti trabaho iti syudad. Awan ti mabaling tayo. Nadlaw ko ni Samara. Nalinay. Kaghangay day ta. Nusak tupay. Maikawa Nasa paapaya na panitibang kang Samara. Ngam saan ko anadanon ni Kumar, iti kalapaw na. Imay nagpakada iti rabii. Nagawid ka nun ijay lugar da. Kumustain na kano ti pamilyana? Kasta ka di? Agsublimat lang aron? Awan ka no. Ngamjak mo no kaano. Nagsasaritaan mi nga rod kada tatang kananang iti rabii. Nga amangan no sanon nga agsublipay. Amangan mo't no, agsapulaan iti trabaho na ijay syudad. Adayo ka di? Di syudad dito eh. 8 nga aging iti 10 nga oras ti biyahe kano iti bus. Kano? Apay, saan ka kadipay? Ano pa ni Jay, Samara? Iti unos ti panagbiag ko. Saan ko pa'y anadanon ti syudad? Nagpatingga aklaang dito'y lugar mi. Saan ang ngaro din ngagbayan, Samara? Sige. Nakadlawsan ni Kumar. Kat ilamlam mga na.
sa pulang ijay syudad no saanin nga agsubli. Oray sa dinong apas at tilong sa pulang. Ngam iti daytoy anapanunod ko. Kita aglaan no saan aglaan nga agparahan. Dahita tinagsaritaan mi kini Don Gonzalo tirong. Dagiti tattao na ti sumra kiti ospital. Tapno guddasen da ti komentarista. Aguray kayo itirwar. No anya ti sumarono ang mapasamak. Sige, boss. Anya nga oras nga ipatungpal mi ti mangkudas iti komentarista. Salbag ka? Anay, boss. Saan ka kadi ang makaawat? Tapos, boss. Sakpay nga agting nga ti aldaw. Adda kayo ni Jay. Ha? Tingat aldaw ti panangkudas mi iti komentarista, boss. Nangag mo matimbagak. Agsaludsod ka pa ilaang. Sige, Kaya't boss. mo, tabuong agtaulam. Tapos, boss. Sige, boss. Pagsaka na, karutan na kiti kakatuag. Saan kayo ngagpatay-patay? Oras ti panangan ti alas 12. Kalpasan dayta, awan ti nurse. Kandag iti doktor iti dayta nga oras. Mawatam? Itay payagsapa nga dagit isang ospital. Naimpak na nakakita iti nangipak niya kitiluhan ko. At damot ito nagtikabal ko na gitarmas ko. Malasing ko ni tirong iti umong nagijay alalaki. Magnaak akas lagagangay. Mapalin asandak adilawin iti daytoy akawas ko. Sumag kayon, iti ospital. Maruruwag to atagos ka na kayo. Bagay ka to. Ano na makaliklik na dyan, komentarista? Matudas ita. Naitati pa nang ipagkaruk mo, tirong. Nunasken ang pumatayak manen. Amangan no may raman ka. Gipusa konti kinatakas yun. Nakapagtindakan tiin. Adalang gayam ti danong ti daan. Sumagmamanulaang dagiti kayo iti aglawla. Iti nagturungak ditoy. Ato abalbalay tinanapsa. Ngam ni ti daytoy nga aramida. Itan! Sige! Matataal kadam! Layusan dagiti kabalbalayan kan kataltalunan! Ungawan kayo amin! Sumragdan iti may sa kwarto. Dahil tangat at yahin di komentarista. Sumarsarno ni tirong. Bakta kita pasyente. Hindi kita pampantay. Kung masuk di may sa ayaw. Sikat di matay. O saripit mas ko. Layusan niyo ti kataltalunan kan iti kabalpalayan. Maungaw kayo amin na tattao. Inutak nga ungawan ti lubong. Sigurado nga parang ni Kumar. Sanak amay lamangan. Ipakita kan kwa na ti kinapilot ko. No kakuradak iti planeta mi, daytoy nga aramida. Ayapak dagiti alipores ko. Katagi ko umiti lubong.
inyo, dagiti tao. Kitag lang, no saan kayo amay raman, amalmas. Nasken ano ya dayok ti announcer. Sa lakit di nga ingkaan ni Don Gonzalo. Aging kay ti sandaan patay. Ha? Kamkamatan dakta kiti nagtagi armas alalaki. Sige. Aguma kayo amang kamot kanya. Pag-isip pahit ko tayo. Nasken ang makadaan na kong itilogan ko. Kita aglusan ada kay ano kon dagiti pan nakabagit tilindag. Apay akas na tilangam siya na. Hada ka didakas ang napasamak kin Samara. Ay, dyan ang kapadamag iti radyo. Eh. At kano nadadal adam iti kabang ibang nga ili. Kat nalayos ti kabalbalayan. Kanti kat altalunan. Andiya. Ay, nagdakas ang adamag dayta. Di pa'y kat nadadaal dagiti mula dan. Ay, ano kano tinata igapot pa nakalayos dagi niya babalay. Ay, Tinpaw sus. kano dagiti dalbas ading mon kas kada pa kagraman tattao. Ay, manok kanda dumapay ading mon kano. Ay, anyamot ang dayta ang napasamak. Kunapay ti padamag iti radyo nabdak kano ti dam. Amang ganun nabayagan nga dari kina ang nabaybayan. Awan mo ti kasta na ipadamag. Kaasimot dagi niya tattao. Nang runa dagiti ubing nga dalmas. Ay, nakaro da ito'y adidigra. Saan ang napakpakadaan? Ah. Napaay dagiti pasurot yo. Ngem kasano ana pasamak dayta? Anya? 5 a tao yo tinatay. Sinalbag. Imbaba ni Don Gonzalo ti telepono. Makapungtot launay. Boss! Sinalbag ka? Punak no na iraman kan anatay. Boss, nagbali kita dyan para suwan ng ilipas iti komentarista, boss! Kasano ana pasamak dayta? Ken asino day di aparswa? Nabilag ti armas na, boss! Kumtat ti balakin ko na! Anya ti kunam? Anay, boss! Anya akum tati balang ibagpagang. Tapusi, boss! Tika digang ganat day day. Saan ko asigurado, boss? Nakakabal. Manipod ulo aging gay ti dapat na. Kaslaki mat nga gonggunay. Sinalbag. Kaslaki man, boss. Kaslaki mat. Ninamnamak amatayan ti komentarista. Nagkalis ti biyag na. Kampun samot ti demonyo. Ang mga no sa bali mananday diya, kabusor, boss. Crisante? Niro daya, boss. Amok! Boss, tapusan. Naitrangkam ka ditiri daw. Sigod kat asumraklatan ni Rodea. Kulang nyo nakatarang katiri daw, Crisante. At ang sabi din na pagkagapagsasaritaan nyo, kini Tirong. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. San pa'y nakabuot tinlibas ko nga announcer iti radyo. Ngam normal ti pitik ti puso na. Sigon iti panang pet-pet ko iti pulso na. Limpag, tada nakapasardang iti panagdaradag iti sukat na. Dagito'y akapsula ti pagtauran ti enerhiya ti pagigay. No mapaimbag ko da ito'y at tao, babaan kadagito'y akapsula at tubilag na. Karaman titan adi salputan ti bala ti pagkina.
saan pa nagsardeng ti panagkaba-kaba, gapoy tinaypadamag apan nakadadal ti dam. Sa day tamanin tinaypadamag iti radyo. Ay, talaga asaan da mamingga siya nang naimbag tanapaay daan ang patay iti komentarista. Ay, ngam asino nga taday jay nang ipanaw kan kwa na. Anya mo ti panggap day jay nga kan kwa na. May samanan da ito yung nakakaskas daaw apasamak. Sino manan day jay anabiyag? Saan nga tanga isumot lang tigang ganaot anang isalakan idekin ni Samara? Ay. Ne. Siya nang. Ito. Ang mga no ni Samara daytan. No saan ko pa yung impalagip kada kayo kini Crisante, Tirong? Nalipatan yun tinangsumon kini Samara. Naira na ngamin nga at napagariribukan ni Boss Crisante. Nasang patak nga ang pungpungtot. O talaga ang nagalistibiyag day jay a komentarista. Taapayan ako ng tikas na? Ay kwa. Narugihan mo tinagistorya. Apayasaan mo pa ilang nga ibaga kanyak. Anya ti adda iti daytoy a babae. Sa anak ang makapagkadkad. Saan ka madanagan? Saan amaamuan ni Crisante ang nagistorya ka kanyak? Bueno, kayat mo ka di? Agunggunaan ka? Gunggunanak. Uwan, gunggunaan ka. Anya ka di kayat mo agunggunaan? Puwera kanyak. Okay. Gapo, ta saan ang mabalik? Anyamot ten dagiti napasamak ita nga aldaw. Agasem dagiti natay gapu iti pan nakadadaol ti dam. Malaksid ang nadadaol dagiti mulmula adupay adingon ti natay. Nagkasang nakalkalda ang nga panunutan. Sa apay lang adagayang napasama ka pinaltog iti unag tibay sang ospital ang nakatayan ti 5 a tao. Wan nga rod nanang, kat inlibas ka no ti nakakabal na bihag ti komentarista. Sa dino nga tati nangipanan na. Ti pampanunutag. Anya pa'y nga tati sumaruno adi tigra. Nang sapay ko mataawanan. Ay, daytoy santay ibagbagada apartaan. Amadadaol ti sibubukol alubo. Ang may sa kamat na nagsubliterom. Ken, apagbiit ka lang. Nakapanawan ni Samara, itay dimtang kami iti pagtrabahuan na boss. Intol nagkumatan ni Rodea iti pagnadan na. Gapo iti yaawag ni Don Gonzalo. Nalipatak ni Samara. Ang mga sinukon ni Comar. Sikon iti tayo dyan nagdamakan mi boss. Duwada kanulaan ka ni Cecilia, ang nagawid. Naglugan da iti tricycle. Nasayat no kasta. Kaya't ko ti makasigurado, Tirong. Itamat laan. Mapanta iti balay ta Samara. Mapanak pa kumagdigos, boss. No di ka kitilang ko. Kaya't ko lang matama pares konti pagpagig, boss. Katnay, madintiangot ko. Adula amin apambar mo. Boss. Ang kangaruda nagdigos Boss. Darasang! Natapusin niya, boss. Nagpakata kini Samara. Nga agawid akit ti lugar mi. Nga mapagbitak laan. Ngam san ko ang mapanawan da ti at tao. Aging kay tijak masigurado ang espalan. Kalpasan ti napasamang na. Santo pa'y lang tangagbutan. Ngagsubli iti trabaho na. Nang runa. Kat agra-ira ti sindikato. Masapol ang matulungak nga agala iti pamanagnak. Tapno mabalot ni Don Gonzalo.
Nadlaw kong agner-nervyos ni Nana siya ng itay, Samara. Kasta da kabutang na. Saan mo ko mapanunutin? Asikat ti kabuteng na, Crisante. Sana nakabutbutang tilanghag. Ken, awan mo tidakes ngar aramidak. Nangag na ngamin iti radyo tinapasamak a pinaltugan iti unag ti ospital. Kat 5 kano tinatay. Naturod dagiti managdakdakas. Unag pa iti ospital. Nga adu ti makakita. Wen, saan da nga agaling gagat? Nga garamid iti kinadakas. Kas lapik ti pangyarigan da iti biyag ti tao. Samara, Nga madapay dakdakas sa napasamak, Crisante. Apay, saan nyo kadiya nadamag ti pan nakadadaol ti dam iti may sa lugar? anya? Wen, nalayos ka no ti kabalbalayan. Ken iti kataltalunan. Ado tinalmas, ado tinatay. Kaasi damad. Agasam dayta akaado tinatay. Sa nadadaol ti pagbiyagan da. Nakarigrigat lang nga rodan ti panagbiag. At dapay kasta adidigra. Naimbag ko ma, no dagiti dako sa tattao ti maungaw. Samara, no dumtang tididigra. Awan pilpilin na. Ngam no bilang ta maungaw ti lubong. Awan mo't pilpilyan da. Dakas man, wano saan. Maungaw ti lobo. Wen, day tati kunkunha dagiti babakat idi ununana. Umay ti panagbisin kan angol. Dahita ka ditirumba nga pagsaritaan ta, Samara? Gaputan nadlaw mo nga agner-nervyos ni nanang. Naistorya klaang ken ka. Nagsasanga lang nga rodan. Angam na. Nakaturturog ako ang Crisante. Sakbay ngagpakada. Nung makadesisyon ka, nakasagana ak amang ikasarken ka, Samara. May ramraman aklangarudan ng agpungpungtot. Gapo iti dayjay ng ispal iti komentarista. Sa tiket din pan nakatadaal ti dam tinagsarsaritaan mi ken Samara. Pabasulan ko mamanan dayjay a komentarista. Agapo iti panagtroso ti pan nakatadaal ti dam. Boss! Ah, Naituyan ti pulutan tayo, boss. nakabaybayag ka. Tapos iyo, boss. Presko a karne ti baka. Imas kumapay no karne ti kalding. Sa adapro na, boss. Nagadulakit din nga bagbagam. Boss, apay. San kan ngagdamag? Uminom kalatan. Boss. Gapo iti napasama ki hospital. Jak mapagsusurot no anya ti rumbang aramida. Dayjay abruha tinang dadaal iti panagtroso. Pulutan nagpay, boss. Awan at talaga ni Kumar dito'y kalapaw na. Nakadano na pa iti kadamortisan. Saan pa'y nataan nakasubli? Mapanak iti balay damat ito. Saan pa'y siguro nakapanaw ni Samara? Saan samot ang nagsubli ni Kumar? Nakadlaw nga ta. Nga amukon nga iso ni Kumar. Katsyak ni Herodias. Saan nakamay lemmga? Uray sa tino, di papalan na. Dahita timpakada ni Komar, idi na minsan arabi Rodea. Nagawid iti lugar da, tapno iliwan na ti pamilyana. Angam, agsubli ka no matladagos. Napanak namin hindi kalapaw na. Namangwari, Samara.
Day talaang no pumudno ti ko na ni tatang. Asaanan nga agsubli, kat makigasang-gasat laangan ija syudad. Anya? Pinanawan na kayon? Awan ti mabalin ko, no day tati pangadeng na. Saan may atinggal ti desisyon na? Pasensya kan Saan ta makapagsarita iti mabayag? Sa anak pa nga na nakadigos. Sa anak mo din nagbayang Samara. Sige. Uray sa dinot ti ayan ni Kumar. Sa pulag. Inya daytoy apadamag iti pagiwarna. Sigon iti daytoy apadamag. Lugan daytoy iti tagasabali a planeta. Malagip ko ti alien nga aglanglang a robot. Anak karangat dagiti pasurot ko. Boss! Agbasbasa kayo mo titi pagiwarnak. Apay, ada ka di bagam kanyak? Awan, boss. Amangan no adda ibilin nyo kanyak. Mapit lang, boss. Kasla na ito'y tinabuyag iti telebisyon. Mirang man anay bag. Amangan no isong agpaiso tiro. Pag serbiam da kita dadakkel matam. Boss. Takam. Talaga ready, boss. May padamag pa iti radyo. Mapattalugan ti kanggan na ito'y. Amang ayat amang dadahal iti lubong tapno sa kupan na. Rinugyan na karon babaan ti panang pabutak na iti dam. Anya ti kinunam? Anya day ta asasawan? Isumat tinabuyag iti television, boss. Kanangit ko iti radyo. No kasano ana alada day ta aladtawan? Boss. Anya ti simiplot iti panunot mo? Ha? Tirong? Dito'y kanalugar tayo, ti nakasagapan day talugan. No kasano ana-anaan day tinatawan. Gakamon. Boss, saan nga tatay jagang ganaat yakin lukan iti daytoy? Adaw mauawag. Hello, Ninong. No kasta? Saan matuloy inton Biyernes ti sumanglad a barko ngagkarga iti kontrabando? Sige. Bye. Boss, nabilag ti kabusor tayo. Amangan numaungaw tayo amin. Ano dagitan nga ibagbagam? Anay ka ba? Umanaw ka man langan! Nagkapuwag iti kalapaw ni Kumar ijay bangkag tirong. Ngamawan pa'y. Nagpakada ka no kini Samara nga agawit ijay lugar da. Amangan no pambar na lang tayo taro daya. Nagbutang nga takan Boss Crisante kat pimanawan. Kuna ni Ama Pito, nga amangan no saanan nga agsubli. Kat agtrabaho langan ni Jesuda. Maragsakan lakit di. Numaamuan ni Boss Crisante dahi ta. Uray no saan apumanaw. Patayan tumad lang ni Boss Crisante. Ano niya ti kunam, tiro? Salbag. Naikagdisman ang tidilag. Anya ka hindi tayo igamam, tiro? Pagiwarnak. Kita am dahito Rodea. Dahito yung madya na buyak iti televisyon. Mabaling ka di abulodik na ito, tiro? Dumanon ka pa, ipagadam kan, boss. Oray saanan. Awan tinapatag apagsaritaan mi kan ni Crisante. Tiyak mabalik kan bitot. Tilugan na ito ni Kumar apim manaw iya planeta mi. No kasta. Iswa talaga ni Kumar. Nagpakadan ka ni Samara. Sa dino nga dati nagturungan na. Ni Ama Pito. Pagdamagat tay chay alakay. Nasgat
ama agaw ko kini Kumar daytoy alugan. Adala na paanbiit ni Pitong Rodia. Danda ni siguro itan. Apay ka de. Adala kahit ko adamagan kan kuana, nana. Ang mga no nakikita na. Di anya. Malagip ko. Kumusta ti panagdangdangag yu ti rayo? Ay, anyang aminan din nang ko'y tay parbangon. Jak malagipad. Ay, wan. Jak maawawatan. Ne. Pitong. Jakmat na danon ni Tasyaw. At subliak tulangan intod malam. Ay, Ay, aday tan ni Pitong. Ama Pitong, aday pakita kada kayo. Ang mga no, nakikita yun na ito eh. ay, pakiwarnak mat day tao. Ay, jak amot agbasa iti English, Rodia. Dahito'y aladawan ti kitaan nyo, Ama Pitong. Ang mga no, nakikita yun dahito'y alugan, iti bangkang. Anya aklase tilugan day tao. Kaslatay ay ayam da kiti ubeng, ipatpatayab da. Anya ngaminan ti awag iti dayjay. Ay, uray siyak. Saan kong amon na niya dayta? Saan nga ay ayam daytoy, Ama Pitong? Nanasya lang. Mabalin ka di, nagpakuyog ka na kayo, Ama Pitong. Urayin ton bigatan. Ay, mabalin mo't lata. Gam, papanantayo ka day. Ijay bangkag, kanijay bantay. Adala kayat ko makita. Ay, mabalin mo't lata. Sa anak nga rodin nga't bayan. No sa anak ang makasublin ton malam. Urayin ton bigatan, akasaritak ni Samara. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaputi tayo ti announcer ti radyo. Nakasaritak pa yan. Ngam nakapusot pa lang. Kapilitan a pinainom ko manan iti kapsula nging gapok iti planeta mi. Barang sumamay kat teras ako mirad. Marsyal. Wana. Marsyal Simangan. Malagip ko amang mga kudeta. Dinawinsan, panagdengag ko iti radyo. Iya and Ama Pitong. Awan kayam. Ni ina. Awan nga ta, ito'y bantay. Kabailan ni Rodia ti mapan iti bangkag, oray di mo kuyugan. Ano iti bantay? Saan nalakit di nga mo, ti turturugan siya. Amang gandong mayaw awan. Aglalaw no maranaan na ti San Silmaw. Nabayag kit din adi nagpakita day jay karkar na alawag. Malagip ko. Sakbay adim teng ni Kumar dito lugar tayo. Kat saan aya nga ado ti agparparang idi adat-datlag alawag. Sa balimot day jay. Dat-datlag alawag itilaw ang day jay. Ay, malagip ko. Kanyang katamo di lugan nga ipakpakita ni Rodea kadatang adda ija pagiwarnak. Kasano mo tayo? Ti kabayag ni Kumar, iti lugar, anapanan na. Ngamamok, anagulbot kini Samara. No iti kalabaw ti umuna ang nakakita ni Ama Pitong. At ijay ti lugan na. Awan mo tinagkita. Masapul nga maagaw ko kinukuha na tayo dyan. Tapno nawaya iti kayat kong aramidan.
Kat no saan latangag para. Mga rami dakmanen iti aligagaw. Rodea! Ah. Saan nagagadian nakita ni Boss Crisante? Kapampanaw dalaeng kan nitugas. Saan man? Napalanda ka no kinitugas? Sinukunda ni Samara iti pagtrab-trabahuan na. Ket pinagbatinak ni Boss Crisante. Ay, kura ni Samara nga ang mga nuplaying susel kano ta ibagbagam. Tay kano kas lapinggan ti itsura na alugan. Kasta kano ti bagbaga da iya opisina da. Ay, dito'y kano lugar tayo tinakakitaan da iti dayjay alugan. Kaya't nasawan, amapat-tapat nga adda dito'y lugar tayo tigang gandaet, nagdakdakiwas. Ay, sulakit di kata tinangisalakan ka ni Marshall. Ti komentarista, anabinduan ana isikat ti biyag na, ang mga naisupay mo't tinang tulong iti dayjay. Paikatlo dayjayan agundaway ana ispal. Ay, lupusa ko ma, inom lang ang tinabati abiyag na. Anya? Ay, mamati ka mo't iti day taapi itaw. Ay, dahi taman ti bang magagaw. Ayun gayam. Anyat makuna medya ibagbaga ni Rodea, ako yugam ija bangka, guno ija bantay. Kuyugam ka di talaga. Ay, paliiwag to, no aja ti aramidan na. Jakla amaw, no kabailan na ti sumangat iti bantay. Hello, Ninong. Naimbaga rabiyo. Kasta ka di? O sige. Mapan kamin to kadatirong. Bye. Aduk kano tinayanod at troso. Gapo iti pan nakadadaal titang. Tirong! Boss! Pagsaganam dagiti kakadwam. Adda papanan tayo. Ti ilian na layos. Gapo iti pan nakadadaal ti Boss. Juan, inyawag ni Ninong Gonzalo. Ado kano tinayanod at troso. Gapo iti pan nakadadaal titang. Awan ka di makaipawil ka tayo ang mga nakadag iti troso, Boss. Kaslag dua-dua ka iti bilag ni Don Gonzalo, tirong. No iso tinagbilin. Awan makasupyat kan kuana. Magimbangan na di at takapot na, Boss. Anawan kayo marutin, Boss. Tain nakasarita dagiti kakadwa. Ridam ka ngagririing Samara. Sinapsap akong timnay. Tapno makasarita ka. Sakpay amapan kami kini ama pitong iti bangka. Naistorya da tatang kananang ti ay mo, idi nakasangpet akon. Saan ko anadanon ni Crisante, idi napanak iti balay na. Nitirong laang tinakasarita. Sinukon da ka kano? Pimanang matladawos. Saan pa yan na timanon? Naistoryada idikin ka, timpakita ka ladawan. Wen, nagsasaritaan dagiti katrabahok da di alugan. Sasakyan ko nada. Malagip ko lakat nga rutin nabasa kidi. May panggapiti agaday jay, Samara. May isang istorya. Diyak amo na mabalin ang mapasamak iti pudpud na abiyag. May panggap da ito'y kadagiti babae ka no, anang gapo iti sa bali a planeta. At tumulong kadagiti manalon amang paado iti apit da. Samara? Ngam ginundawayan ka no dagiti nadorsok a lalaki. Kasano napasamak day ta? Adamat nakabasaag. Anabilag ka no dagiti agindag iti sa bali a planeta. Ay, mabit lahan. Agtimplak iti kapeta. Sige. Nukas jay ti panggap ni Kumar. No apay akinay kayat na tinagpaadipan kini ama pitong. Mapaay. Data ulak day pangkat na.
Anya dagiti na ibagbaga ni Samara. At di idistorya na ka ni Rodea ama ipapan itinabasa na kano. Nadlaw ko tila nga ni Rodea kaslasaan ang mamati ka dagiti imbaga ni Samara. Ay. Yum. Ni Samara. Mamati ka dagiti imbagbagamot ni Rodea. Nga adda dagiti agindag iti sa bali a planeta. Ket mabaling nga agdakiwas da iti lubog ti tao. Ay, sapay kuma ah. Ano andaman kasta? Kinaimbag kuma ti isang bayda. Saan kat amang isaknap da iti aligagaw no pagbutbut nga dagiti tao. Ay, malagip kulakit nga ruti imbaga edi ni Samara. Akas lasaan agagangay at tao ni Kumar. Ay, dayjay, kalaat nga ipapanaw ni Kumar. Anya ti kahit asawon dayjay. Kas ita, awan manan dito ni Kumar. Gaita. Ada pa ilaang iti kasama ka ni Rodea. An anawa ag itay. Saan nakmat ng taltalag. Kanya nga tatisap-sapulan na. Tay jayan. Ama Pitong? Anya nga raw Rodea. Oray ka na sa papay? Mapantay yung higay pantay. Sigurado ka kaday, akabailam timag na aging gaijay bantay. Parkatan na ni Kumar. Boss! Agpatingga tayo langan ditoy! Saan nakabalang tinugan tayo? Nasang atidalan! Nangaton apasit tayo! Nakaro ti pan nakadadaal ti dam. Adalong pa ilang ti danong. Boss! Nairandan sa amat ti pan nakabatak ti dam. Anya day tanga ibagbagang. Amangan no at dadagiti magagura kan mayor. Wano agtuturay. No anya man ti pudno agapo ti pan nakadadaal ti dam. Awan ti bibiyang tayo ditan. Ha? Anya nga tadagiti nga agtatapaw, boss. Kas labakbakawan na nuwang nga ta. Kat dagiti agtatapaw at troso. Saan mo makita? Aman, boss. Anya pa ilang rudyar aramidan nyo. Aggunay kayon. Tumulong ka nga agitakdang ka dagiti troso. Ibagak tulatan ken ka, inton agawid ta. Itay damo ang nakapuot ni Marcia. Nakasarita. Ngam, agbulong-bulong lang latan. No kabalan na kuman, agsubli kami ni Japatad. Nagkariyakan sa Mara, nga pagpitak lang. Kalpasan, ti panangisalakan ko kin Marcia. Yakon amo, noon niya dagiti si Maruno na pasama. Kumar! Ina? Ay, naimbag ta nakaturog man ni Marcia. Nagparang kaputada naskan amamuam. Mimtak ti dami jay Santo Tomas. Kat ado tinalmas atao kan ayop. Nadadal dagiti kabalbalayan kan pagtalunan. Nakarong araw tinapasama. Ngam kasano ang nadadaan. Hey, jak amon, unay ranta nadadal. Ngam asino kumamot timang dadaan. Awan. Sa dino nga taki ng ilang mga ni Kumar tilugan na. Ama Pitong, adayo ka di ba iti bantay si Minublan? Adayo pay. No, mano abantay ti sang atam. Adapay dagiti waeg adalya satam.
Adadalan dito, ingam na paggadag iti agsasanga adalan. Amang ano, mayaw awan talaan. Sa aldawan na mapitong. Adayaw, dayjay bantay si Minublan. Agawit tayo nga rodan. Agyaman na iti panang kuyog yung kanya. Nagado atroso dagito itirong. Mabrot kumatlangan dagiti pukaw ko. Kuan boss. Talo atrak anap no iti troso. Adon dagitoy. Sa ado pa iti nabati. Adda nagimbagan ti pan nakadadal ti dam. Siyak ti kang runaan ana iranod tirong. Oray saan tayo nga agsubli pantay sin Minublan, boss. Anya, Ha? saan amabalin abay-bay antayo ti bantay si Minublan tirong. Parikatan na tayo ako. Sa dino, di bang sarakakan ko na? Sige na. Mapilitan kang agparang iti dayto nga aramitan. Ha? Anya tayo alawak manipot iti tangatang? Saan bitwan? Pagkilapag tilawag manipot kadagiti tamutok. Spaceship? Sapsapulan dak nga daar sa Koreas. Wenno dagiti taga-sabali a planeta. Asino daman? Ipamuspusak ama agaw ko ti armas da. Kaslaig iguban ti raya ti lawak kadagiti tamudok ti spaceship. Kunak man no nabannog ka nagnag na dya bantay. Anya pa ilang aruter aramidam di sirwar. Aginanaak biit. Sakto mapan agida. Doan niya ngamin di nakapampanunutan ni Rodea. Iti ipapanbe iji bantay. Awan mo't ginanganab me. Mas daawak Anya kiti agapo watak-taktaken na ka. Anya kumamot agapo ako ikuyugam no anya man ti gagarain na ijay. Ay. Ala. Ingkakit maturog aing. Sige. Mapantangarudan. Anya dayjay alawag. Nakimat. Ay, agsasarunod sa amat akimat. Saan akimat? Ay, madidigran samot ng tilubaw. Ay, makapanervyos ka ba't pito? Diyak lang arunan makaturog iti daanag ko. Anya pala ang ayat ibagbagam. Anya katangag pa iso dayjay. Saan ko ang mailawlawag? Intakit di maturog ay. Sapay ko ma. Tamakariing tapay. Nung muna tabang butbuteng kansa. Ay, ito kan nagnervyosak maatake at tulakit nga raod. Doon na ikare, akan ibusana ng tilubong. Anya nga ron ti mabalintayaw. Ay, naggapo tayo amin ititapok. Sanang agsubli tayong tumitlaeng atapaw. Sapay tila ibagbagam. Ay, numatayak. Saan ka kadi alumdaak? Yamot na ita asaludsot bang? Ay, nutila kami di bagbagam. Nukas pangarigan laeng kuna. Nupay ibagbagak akan ibusanan sa tilubong. Diyak mo, numaawat ko. Kas pangarigan amapukaw daka kinsamara. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sana klakit di anak bitot. May salakit yung spesifik sa mga. Akaslay nalimon na kiti nagrarayang haadi kiti lawag. Sino nga tinaglukan iti na dyan?
Nangibaon nga ta ni Ari sa Koreas. Wenno sinurot dagiti man nakigubat ti kalaban na planeta. Ngam napayagan da iti. Amo ka nadlaw mo dayjay karkar na lawag iti lawang. Ha? Ay, uwan ina. May isang spaceship da jay. Lugan iti lawang. Kati pampanunutak. No asino tinaglugan iti da jay. Kumar, No makatulong dagiti tao. Wenno agpigad ti subukal alubong. Naistorya kidin kada kayo. Gapoy tin inot apan nakabutaw ti ozone layer ti lubong. Agapoy ti kinabaran ti panawan. Miramraman kami at taga sa bali a planeta. Kat adda dagit agindagit sa bali a planeta. Akait da nga ungawon ti lubong. Tapno isuda ti agnaat. kumar. Dahita ti maysa anang ibaunan ni Ari sa Koreas kanyak. Tumulong amang salwad iti nakaparsuhan. Tapno saan kami amay ramraman. Nasaya tapanggap. Katulungan ka. Tulungan ka pa ya makirangat ka na kitag panggap amang dadal iti lubong. Nagpaligi anang ngagaw iti special. Embal lang ko iti mangliwang-liwang atao. Dagiti naglugan. Sa di numantayan mo kumar. Sa pulot ka. Nagtaka iti syudad. Insiwat lang ti dadanan ko iti ayan mo. Kat agaramitak iti aligagaw. Inutak nga ungawon ti lubong. Matay kayo. Amin. Saan ka di nga imbilin ko kan katirong? Sukunam ni Rodea. Apay asaan mo akadwa? Nabayaan ka nagtugtog, boss. Ngamjak na ure arimbor ni Rodea. Amangan numat-maturog pa ilaeng. Malaksi ito na sa paribuar. Kat, napanan na ko ma. Dahil tatisaan ko nga mo, boss. Amangan no napan ijay bangkag. Wah, di mo langan pinagsirbi ti utak mo. Sige, boss. Itamat lang mapan kami, jay. Mabitlaan. Boss. Umuna amapan kayo iti balay da ama pitong. Amangan no nasapa anapan ijay. Nagadon, anatatayag apasdag. Iti dahito yung kasapa na. Nakadadon ti agdadalya sa talugan. Ganado ti magmanataw. At dadagiti timbangan, kan kasla itutududa ti lugan ko. Amo kong ti aramilan. Babaan ni pilag ko. Kupuot day tamay sa akadaanan apasdag. Usarat day to'y napilag nga armas. Anyamot tunday day anay padamag iti radyaw. Narugpo ka naw ti may sa adakal apastak ijay sudad. Anak kay gapwan ti panagdidinong pardag iti lugan. Ay, sus. Ken nakadado tinatupakan a tao. Kahasimot na kiti biktima. Madidigransan na talaga ti lubong apo. Ay, kasyan na kami kumaa. Pakawanan na kami kadagiti basbaso. May Diyos ko. Ay, anya nga tati nakaigapwan ti panakarugpo day jay apasdag. Kasla ka no pa'y ada nang hagda kanalbuong uno putok. Katay na niya pa'y day jayoy. Andan sa kanong nakita na agtay-tay abitilaw ang akasla nagbubukal nga aeroplano. Ay, ud-udi nga midan ti padamag anang ngagkoy tay. Eh, kaano lang ang nadadaal ti daam. Kalpasan na, nagdakil na ito adidigra na pasamak mat ijay suran. Asla iti sango ti balay ti nagsardangan ti lugan. Ama pitong! Ah, Nanasanan! minsamot tirong day jay. Nagsapan nga imay. Anya nga tatirantada.
Sakot di mapan mangilukat itiri daw. Amang ano ni Samara, tigagaran Nanyakin di manan at imbilin di Crisante. Ay, hapo, wadadala ang agnerbyusak na kastaon. Kaimbag abigat mo, tirong. Anya ka di ti maipaaykaw. Nagsapa kayo man nga imay. Minaon na kami ni Boss Crisante, ama pitong. Awan ngamin ni Rodea, ije pagyalan na. Amangan no imay titoy. Saan pa imat nga imay ditaw? Saan nga taan na pa ni Ije Bangkag? Dahil tati saan ko nga amaw. Huray mapan ijay bangkag. Awan mo't madanon na. Dandaning makalawas nga awan ni Kumar. Amangan no nagsublikit din, ama pitong. Jak amo Padasan nyo ta. Saan pa imat nagpakita ni Kumar kada kami. Lukas pangarigan si Mang Puten Kit ni Samara. Saan pa arim mo iti kwarto na. Madamdama pa nga agriing dayjay. Ungamon kayo amin katagi ko at ilupo. Siyagtol di ka bibili ka. Ito rayak to amin ang planeta. Ngam ni Kumar. Apay ati agpara. Alis to nagwara ti lugat ko. Anya dayjay. Nagmayatan di pa nagtirat dahi taabanday. Iti dayjay abanda. Ado ti nakasakay iti kabalyo. Ado kayam ti kabalyo ditoy. Awan magtao dito kalapaw kakatwa. Sa dino nga ron tinapanan ni Rodea. Od nun sa tikunan ni ama pitong, asaan pa asimang pet. Nasaysaya at paino saan nga agsubli. Saan ka di kakatwa? Ha? Mabita kakatwa? Kumar! Kumar! Boss, angin mo tisim mong bat. Anya ti ko nayo! Salpag kayo! Apa itiraw? Adi masapulyaw! Anda si mong bat. Di magtibakit. Ngam awan mo't makita tao. Anda nagpaggagabakit. Apantay ka katwa! Anda mga yayayam ka to kayo! Anay ko! Sino din ang batal-tal kanyak? Manata kami, boss. Salpag kayo! At nakita mo yung babae, boss. Nagayad tibado na po raw. White lady. Salpag kayo! Mauyong kayo! At ayamat white lady, titanggatal daw! Salpag kayo, agararapap kayo lang! Anay ko! Nagsakitan tital-tal ko! Ay! Nakamamas apasamak ninong. Agasam ti kaado tinatay. Gapo iti pan nakarugpo, tinatayag apasdag. Ket ado at tao tinatupakan. Ken nagdidin nung parpay dagiti lugan. Anya. Adda nakita da alugan iti lawang. Adda nang rugpo iti pasdag. Kastagayam tinapasama. Boss! Sige nga rodan, ninong. Bye. Boss! Saan ka no anapan ni Rodea iti balay ta Samara? Awan matao iti bangkag. Kat sa dino nga rodan tinapanan na. Amangan no at tanang kitapkin ko na, boss. Agsubli kayo iti balay ni Rodea. Awan, boss. Adda kanyak titulbag. No awan latta ni Rodea ijay. Sa pulen nyo. Awan, boss.
Agapuha kija bangkag. Nakita kida datirong. Sapsapulun da ni Rodia. Apay ka na. Ay, kasla mapukpukaw ni Rodia. Sinurot da datirong. Kat nangag ko nga dagayam da kasa napasama kay Jay syudad. Narugpo ka no ti Maysa, pasdek kan nagdidinong pardagitilugan. Ha? Anya na nagtakas sa pasamak. Kumar, ada nabilig at tao nga kinarami di iti trahedya. No saan na malapdan, amangan no ad-adupay ti dakas ang mapasama. Lugan ni Tilaw ang tinakita kitirabi. Ngam akin ramid iti trahedya na pasamak iti syudad. Malakip ko ti atap ko kay ni Rodea. Isulakit din ni Rojas. Kumar, anya ka Rodita ti pangpanggapem. Ina, kahit kung di mapanigipatan, at da kahit ko apaniknakan. Ngam kasano apanawak ni Marcial. Ti komentarista nga inispal mo ka diti kayat mo asawan. Uwan ina, iso. Nasayaat matkan ti kasasan. Agpapapig sa langay. Mabalin mo a panawan latan. Siya kung ti makamukin ko na. Agi aman naklaw na ina. At dalang kahit ko apaniknakan. Itugot ko tilogan ko. No kasano. Jak amuno kaano ang makasubliak. Nasken ang malapdak ti mabalin adidigrapay ang mapasamak iti syudad. Turista gayam ti awat. Kadagiti nakasakay, kadagiti kabalyo. Ano tinapinta sa pagpasyara, ti dayto yung syudad. Kas nangagkok kadagiti nagsasarita tao. Dawan-danon da kanupay iti asidagdeja a bulkan. Nga? At nagiti mabuta, ta mga numungta. Amukon, nakalmanan na ito'y adidigra na panunod ko. Nga magsubli ang pay iti syudad. Sa pudak ni Kumar. Ngam na tiyaklat na makita. Ungawag amin at atak nga agnaad iti daytoy asyudan. Ay, simbang pat kamat gaya pat Kumar. Anya, kumusta ka, Barok? Nasayat madana. Kasing karik ka na kayo. Nagsubli ako. Kinumusta ka ti pamilya. Kat kumusta kay matan? Ay, nasayat na tabarok nga may na. Agner-nervyos ak pailaang. Gapo ka dagiti didigra na pasamak. Wala na. Nadamag ko. Ay, Kasi damat. imay datirong itay bigat. Sapsapulan da ni Rodea. Ha? Apay ka na? Awan ka no ni Rodea, di balay da. Napandansapay ide bangkag. Sino ngay kumati madanon da ijay. Sige nana. Saan ako nagbayag? Ibagayon tulangan kan ama pitong may maya. Nakasubligaya man ni Kumar. Sayang, nasaan kami ang nagdanaw. Pimanaw adagos. No, naibaybayag paila kumabaset. Ang mga no nadanon mo Alright, agsubli pa imat. Ang mga no, may nasarungkaran ni Samara inton malam. Ay kan mapanak tumot la ijay bangkag. Naistoryakin ko na dagiti didigrada pasabak. Tila jak na istorya kat tinakita ta idirabi ay naibagak paigayam ti panang sapsapol dati raong kan Rodea diti balay. Malagip ko nga agpaisaw ni Rodea. Nakita mo't langatan dati raong. Tidakes na, no naranaan na dagiti baray raong kat
Inagaramidan dan iti dakas. Ay, sapay kumaatas anak kasta, Pitong, takaasim ay. Saan mo't nga tanga ipalubos ni Crisante? Madaksan dalakit di kenkwana. Talagang awan ni Rodea. Awan iti pagnanadan na. Ngam amangan no adda iti balay da Crisante. Ngam no awan latay diay. May maysa ti kahit naasawan. Iso ni Herodias. Kat iso ti akin aramid iti didigra iti syudad. Kumar! Adda timtang ako kat Kasubli ka kaya man! nairan na lang alimabasak tirong. Anya ti kaatap dito eh. Wano palgap mo ti agtakaw iti balay ni Rodea. Agadwa! Kamagan nyo na ti Kumar kat itatagtayo kan boss. Di o kandatan di masidag kanyak. Agpatingga kailangan iti nagtakdiran nyo. Nakarit ka. Oops! Oh, kas na bagsa ti panagangas ko. Kamagan nyo na talalaki kagadwa. Dalmin ni Kumar. Ayok ka. Sa ti kalkalabanam ha. Tayo ito'y tirumbangkan ka pa. Oops! Baos na, apa yata kami mo tinanugam? May mga yata kami tinanugam, Baos. Alay ka na, klise. Tayo ito'y paima. Agay ka, Baos. Kami man ang tinatanog mo. Ayop ka. Ayop ka, Kumar. Baka kami timang patay dyan ka. Sakmat ki sumoblat. Ditamod lagayam ti pagpatinggaan nyo. Nakus po takiti lima akakaduan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Lipod pa itay dimtangak iti daytoy asyuda. Saan amay boss dagiti agpasya? No adda pumanaw. Ad-adu pa iti dumtang. Nakatsyakit da amin. Malamlamin da. Naangap ti aglawla. Saan unay ang masirayan ti ini? Katay chay ako man. Amay adyak matlamak uray. Talaga pagpumpong tutan nak. Ungawag amin dagitoy at at tao. No saan latangat parang kanyak. Salbag! Apay asan kayo nga kunay? Paltukan nyo ni Kumar! Gusto tirumbang kadag siya paltog. Boss! Dinadal ni Kumar sa kitipaltog may boss! Nagpiksan ka nagpartak nga kung kunay ni Kumar! Kita tirong. Anya pa lang tururayam. San ka di? Ngagputok ti paltog mo, ha? Saan mo nga gawin di paltog ko? Kita. Nagpiksan salbag! Ada kanya kung di paltog mo tirong. Sakmat timang pataykin ko. Ay, nanggag mo ka didagi dyan, Pitong. Kanal buaw! Kasla putok ti paltaw! Ay, naapo. Adan samot pinatay daan. Kasla adayaw tinagapon dahi di kanal buong. Naawang lang amin. Ay, ngam. Ang maganda ada pinatay daan. Ay, ni Samara nga ta. Ay, ay ati mapampanunot mo. Agkalma ka laeng. Adda ni Samara iti pagtrabahuan na. Ay, nakabutbutang ti kasya mapaspasamak. Agpipin na tayo damutan. Ni Crisante laeng. Ganda kiti pasurot na ti adda paltog na.
Hindi Kumar, ang mga nasalamaan na iti pasurot ni Crisante kat pinatay daan. Anya? Sinalbag. Anya ti ket asawon day akan albuong tirong. Boss! Ni Kumar! Apay ni Kumar. Nakita mi iti asin nagtibalayo pag nanaitan ni Rodea. Anya? Ket anya tinapasamak. Nakita yo ka din ni Rodea. Saan, boss? Nakirangot ka na kami ni Kumar. Oh, sinalbag kayo. Di yo pa'y lapinatay. Ag may sa idinto anakad ado kayo. Nay ko, boss! Anya tinapasamak ka kita da duma ka kadwam. Boss! Apay ngat atibayan da kita kadwam. Istay pinatay ni Kumar, boss! Oh, inutil kayo amin. Boss! Boss! Palubos yo anaagaw ni Kumar da kiti paltugyo. Ket intartarayan nyo pa'y. Boss! Ag may sa idinto nga nagado kayo inutil. Boss! Boss! Napiksa ni Kumar, boss! Kas lalim tok tagit si Kamkam na! Tinadahil ni Tipaltok tagit si Kakadwag! Wan sirbi da ita nga ibagbagang. Nay ko, boss! Luston, boss! Tapuso yung boss! Putno ka di da ita nga ibagbagang. Ang mga nakapaglimang pa yun, boss! Ang muna nakit tinuan niya teramitin nyo! Kalpasan amamuan nyo ti panakirangat na kada kami! Uray sa dino ti paglumlumangan. Boss! Sa pulak. Mangitugot kayo iti adong armas ken granada. Wara-waraan tayo ti bagiday jay akomar. Sige, boss! Pagsaganaag na kiti kakatwag! Tapno saan ang makaliklik? Sikat ti mangida ulo kadagiti mapan iti balay nila kay Pitong. Boss! Mabalin nga ijay tinagkamangan na. Siya kon ti makam mo. Amapan iji bangkag. Umuno na kami nga rutin, boss! Ang mga Partakan yung arot! Partakan pa di agpataray ito, gas! Masapo lang makadanon tayo ni Tipalay da ama Pitong! Saan ito na makaliklik ni Kumar? Pulbusan tayo! Padasin tayo dyan kay Pitong nga ilamang ni Kumar. Mairamrama na patayin tayo. Uray pait ni Sabara. Apag patayan ni Boss Crisante. Nas ka na may balas tayo. Oh, salbag. Dandanin na tayon pinatay na niya Kumar. Sakit. Oh, minanso nagpailang ni Boss Crisante. Sana ko na nakapagtepalina. Napagkadayang inramid ko. Nga masapol asalak ni Baktibagik. Rumbang laang Kumar. Uray anya ti aramigan da. Sanda ka akabalan. Kahit ko kumalaang amon, nuadda ni Rodea iti balaya pag nanaudan na. Ngam na'y pasubo ka matan anakirangat kadagiti pasurot ni Crisante. Ada lalaki nga turun dito, Ina. Anya ti pampanunutam Kumar. Sangwam ka di ida. Ina, Ada na itagan ka. No anya ti kayat mo nga aramidan ko. liklik ka kita. Ay, si Kamot Gayam, Tirong. Niya mapitong na na siya ng kan ni Kumar, ha? Dapan ni Pitong, iji talong. Tsakbot amo, no ayan ni Kumar. Ang mga no, aday niya bangkag Saan nyo ka di nga ilamlamang ni Kumar? At atraso na kada kami. Aniya? Iso apalaagan kayo na na siya ng... No di yu kayat ti mayramraman. Di yu ilamang ni Kumar. Anya aga po nga ilamang mi ni Kumar nga. Amangan Tirong. makululbot kayo lang.
Kagadwa! So kimatin nyo tiyo nagdibalay! Agunay kayo! Tirong. Ay, susap. No saan nyo nga ilam-lamang ni Kumar? Awan rin mga pagbutkan nyo, nanasyanan. Talaga ang awan ni Kumar dito, oy. Anyaga po kay lamang ni Kumar. Na minsan na nagparang kada kami. Kumar! No anda ka dito Rumwar kalangan! Ay, ang pagganti ko na pasurot ni Crisante. Kanya ka tayo pinapasapat na kakutog na launay. Ni Crisante kaya. Tinaginda ulo ka dagiti pasur na. Awan ni tirong akadwada. Makapungtot launay. Iti pan nakirangit ko ka dagiti pasur na. Dos! Awan ni kung marinig ka na bao. Sinalbag. Takrot mo't gayam. Hoy, Kumar! No talaga naturod ka. Agparang ka! San nga ita? Ti panagrangit ta, Crisante. Sawarin nyo ti aglawlaw, kakadwa. Amangan no aglamlamang ni Kumar iti kasipngatan. Boss, sige, tulungan tayo ito. Nasken ang makapanaw akong dito eh. Martel, go! Pabagtakan nyo ti Granada. Tapno saan ang makalibas. Ah, Pulpusan tayo tayo tap, Kumar! anya. Matay kaitan, Kumar! Talaga ang ranggas ka, Crisante. Ngam addan to aldaw mo. Boss, sabi na nakita ni Kumar. Sinalbag. Uray sa dino ti paglimlimangan ni Kumar. Saan ko nga inggaan, aging ga iti Jack mapatay. Ah! Apay nga imay kayo pailaan dito bangkag. Awan ni Kumar iti balay na nasyanan. Sinukimat mi iti uneg. Takrot dahi jay ak Kumar. Ngam saan ko nga inggaan. Uray sa dino ti paglimlimangan na. Patayak! May kayon! Baliwan yun ton asapulan dahi jay ak Kumar. Bumbumsag kayo na siya na. Kaslang babut-butun kayo launay. Ay, saan pa yan nabayag apimbano datirong? Sapsapulan da ka. Baka pungtot na launay. Oh, naimbaglangan, tas anda kayo adinangran. Ba't di? Sinukimat dati unag tibalay, taatapon da kay lamlamang da ka. Talaga ang makapungtot ta kanya. Oray ni Crisante, imay day baro akalapaw. Ngam linikli ka kita. Ay, andya kami tinapasabak. Nakitag dati rong kandagiti kakadwan na amagmag na itisangot ti balaya pag nanadan ni Rodia. Inatap da ngagsisimak. Kat napilitan ang nakirangit kadakwada. Anya, Nagtitundlungan dak kan kahit nakapaltugan. Inagaw ko dagiti armas da kat ginadaal ko. No saan na nakataray ni Tirong? Amangan no pinaltog ko man. kasta gayam. Isumot lang kasta unay ti pungtot ni Tirong. Sana ka makapagbayag na. Agpakada. Awanan kung daway ko ang makisarita kada sa marakin ang mapitong. Nagsubli da Tirong. Ibagayo asandak ang nakikita. Tapnosan kayo ang may ramraman. Dagiti awanan bain. Gaputan na bilag dan. Sinarik dalat ng tibalay. Inaatap na Tirong ay lumlumbang tayo ni Kumar. Nalaos ti pungtot da. Kasanoon, no inramraman da ka. Makapatayak. No iraman da ka siya na. Pitong, sa anak ko mga adda apag nervyusan. Apos tadanda ni akta talim mo daw. Anya nga ben, tinapasamak. Inistorya ka din ni Kumar, itay imay ditoy. Wan, kinaragat na kano da Tirong, ididinangran na ida. Inagaw na kano ti armas da, kat dinadaal na. Dandani kano pa'y napaltugan ni Tirong. Nasaysaya at kumaa. Napaltugan, uray na tay kuman. Anya, Ngumpod no tinaistorya ni Kumar ken ka.
Apay nga aglembang. Di na kumasangon idaa. Ay, nagadukat ka pasurot di Crisandren. Di mo ka di ambaw. Kan ada ka nunaskan nga si Kasuna. Kaya't mo asawan. Pumanaw manan dito'y lugar tayaw. Ay, saan na nga'y baga kasta. Nasaya at no pumalaw man ay tap no maliklikan tiriripok. Mga no may ramraman tayo pa ay. Saan kun ama uray pay ni Kumar? Isong ungaw dagiti tao. Nga naad iti daytoy algar. Dadagulak dagiti bantay. Nga ayan dagiti balay. Kan pagpaspasyaran dagiti tao. Iton? Kas kaunay ikis dagiti tao nga tatarahin. Matay kayo, amin. Usarat ti armas nga da iti spesye. Dahito iti mangungaw kada kayo. Mangungaw kayo, amin. Kasladyak mamati. Akas jay ti kinapigsa ni Komar. Kinabalan na dagiti tattao. Ken tinadaal na dagiti armas da tirong. Kasla saan anak kakpapati. Ngam saan nakamay limangan ni Komar. Patayak. Ngam mabitlaan. Uwan nga paiso. Boss! Boss! Anya ti sumara nung aramidan ni. Ituloy yung asapulan ni Komar. Dumngag ka iti ibagak tiro. Dahito iti aramidan nyo. Anya, boss? Sublihan nyo ni Komar iti kalapaw na ijibangkag. Kan mapanyo kasarita da ama pitong. Agpakawan kayo iti inaramid nyo. Anya! Ituloy ko apagaligagawan dagiti tao. Ungaw daytoy asyudan ken dagiti kaasidag na alugar. Agturong akon iti dayjay a bulkan. Anya dayjay? Spaceship. Nauray ko matlaangan. Patasik nga awakan no iso daytoy ni Kumar. Dayta, barang kayat natin sumpat. Sino ka? Katimtima ni Kumar. Sino ka, kunak? Isalteng monter aramidaw. Saan ang malaptang? Agtulong akong iti ayan ti bulkan. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.